Otro pregunta tabata tin ta di kon ta hasi aprel òf fin di mart. Graag ku nos kier a hasi esaki, pero Hulanda tambe tin su mes reglanan. Anto esaki ta pone ku si un pais òf un isla ke verschuif, sobranan tambe mester beschuif riba mesun fecha, pasobra nos ta hasi un kos huntu den Koninkrijk komo e seis islanan i Hulanda, i pa ku esaki ora ei nos ta verschuif tur huntu bai e fecha. Awor ki digo, kada isla ta bezig ta evaluando si esaki ta bay pasa. Bo tin Stasia si ku ta bay hasiel huntu ku nos 20 ku 21, Hulanda ainda tambe ta pensando huntu ku Boneiru. Sobra islanan nos ta wardando kiko nan ta bay hasi. No, ta e posibilidat ta unu, sea ku nan tur ta, of nan tur no, esnan ku a keda ta hasiel e ora 11 ku 12 di mart, pa esnan ku ke verschuif, E ora e fecha ta bira 20 ku 21 di mei. E siguiente siman despues di mei eigenlijk un par a puntra van ey bo por hasiele? Net e momento ey bo ta bay tin vakantie y na Hulanda tambe y pa cu esey yori Oranje Fonds ta fiha un fecha, enton esey a bira 20 cu 21 di mei yori.